zu Alemán con Modus. Das Alphabet. A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z, Ä, Ä, Ö, Ö, Ü, Ü, SZ, SZ,